le. How to ka poi lou e. A lu hi ya, a lu. Sizou kho lam te leng tung ta. Tu zing sa sim. Numei nih chauh kipha. Convention numei te toh dai dua mah. Huai zoh chiang a latna kon nei leh huai hi, biakin hotna program i zoh dan hi ding ahi. Huai zoh chiang a conductor a mun hon la tou ding ahi. Sam number 127-na. Toupa'n inn a lam kei leh, a lamte'n a sem gim thawn phet uhi. Toupa'n khopi a ven hoih kei leh, a veng mi a hak thawn lel ahi. Zingsang pin na thou ua, na khawl hak mahmah ua, sepgimna an na nek uh nou dingin a thawn lel ahi. A mi deihtak bel ihmut a pe ngal a. Sam number 100-na. Sam number 100-na. Toupa tuh Pathian ahi chih thei un. Hon bawlpa amah hi a, amah ahi ua, a mite leh a gantatna mun a belamte hi. Kipahthu gen kawmin a kongkhak ah lut unla, phat kawmin a huang sungin tual ah lut un. A kiangah kipahthu gen unla, a min phat un. Toupa hoih ngal a, a zahngaihna tangtawn in om ding hi. A muanhuai dan suan tengteng tanin a om ding hi. Toupa'n i Laisiangthou sim tan tan vualzawl sak hen. Amen. Tuni'n a, hiai biakin hoihtak mai Toupa'n hon pia a. Mun leh mual hoihtak Toupa'n hon pia a, inn hoihtak hon pia a. Huan a, a kemtu dia dontu ding leh, a bawltu ding member muanhuai taktak hon piak te ziakin a Toupa min i phat ahi. Tuni'n a kipahhuai sa, hiai Pathian min a hong kithei ding dinmun om manin a, i kipak a, i hon toh kiton in a, i lungsim leh ngaihtuahna Toupa lutsak in a, Pathian temple a lut a, kipak kawm leh lungkim tak a lut a, amah min phat ding leh hiai biakin Pathian min thupina ding a zat theihna dingin a, tuni'n hon khiak i sawm ahi. A biakin hon khiak mai a bei hilou in a, a biakna kipan ngal ahi chih tuni'n bawl in deuh ka sa. Biakin hoihpipi nei na pi a, a mite leh a gamtatna mun a belamte hi. Kipahthu gen kawmin a zahngaihna tangtawn in om ding hi. A muanhuai dan suak in sim tanin a om ding hi. Toupa'n Laisiangthou sim tan tan bawl ro sa ken. Evangelical Baptist Convention Church Khopbon in a Pathian biakna ding leh amah min pahtawi ding a inn a bawl uh, biakin a bawl uh, tuni a hong khe leh panin a hiai toh biak Pathian tungah kipahthu i gen a, Pathian min thupina, Pathian min letna leh amah pahtawina tamsem i piakna mun leh lungkham bangbangte leh beidong tagahte leh haksatna thuak tampi omte kiang a Hiai biakin Evangelical Baptist Convention Church Khopbon in a ana bawl ta. Pathian min thupina dingin a, tuin Pa toh, Tapa toh, Kha Siangthou toh min in ka hong ahi. Hiai ah ka teng ding, ka lunggulh ngal a. A ne het a tampi takin khual ka zawl ding a, a tasante tangkou in ka taisak ding, a siampite hotdamna ka silhsak ding, a mi siangthoute kipak a nuamsa in nakpi takin a kikou ding uh. Pathian aw, kon ngen hi, hehpih takin na mit hong hak inla, hiai mun a tumna na bil hon doh in. Amah a mi siangthoute la dia hong pai nawn masiah sak nuam hong sawm kia hilou in a, theitawp suah kalsuan ding ahih manin, tuni a kum 25 chin chiamtehna i bawl a, a mi suan dek in a, sukip thak leh uthuai i sak ka tom a, hiai ah EBC te la ho, ngah leh Bible chang khat a kigelh ni a. Bible chang hi 21,000 vel Laisiangthou a om ahi a. Huaite lak a khat saptuam in a i tel khia a. Bangziak a kitel a, bangziak a huai kikoih hiam chih hi tuni'n saupi genna hun i nei kei hi leh, i sim khiat in leh hong chiam ding ka hih manin, i kon sim dia. Suangphum, ahihkeileh Jubilee suangphum bek toh kiton in a, i sim a leh huai dan in hong ding leh hun hi. Korinth 1 bung 6 chang 21na, suangphum lem khitsa lou a, suangphum dang kuamah in a lem thei kei ua, huai suangphum Jesu Khrist ahi. Tuni a kum 25 chin chiamtehna, hiai mi siangthou Pathian saptuam tawng paite'n i lungsim a sukip thak leh uthuai sak Toupa EBC saptuam in, nang ahi kon tawisang sawm uh. A kilem khitsa suangphum lou ngal leh ka sawm kei uh, huai chu nang na hi. Chi in a Khrist ah i muanhuaina, i ginomna leh biakna sukip thak leh uthuai sak ziakin huai ding in paikhawmte ka hon ngen a, huai lungsim toh, hiai suangphum, kum 25 hon pitu Pathian i pahtawi khawm in, hon pi lai in Toupa nangmah a kibulphuh a paisuan nuam ka hi, i chih ngaihna hiam leng i chi ahi. Huai in a, i mohpuakna piak khawm bangin, Pathian min thupina ding, huan Pathian saptuam, amah leh amah pai pai Pathian thupina ding, hiai suangphum pa toh, Tapa toh, Kha Siangthou toh min ahi. Evangelical Baptist Convention Church, Khopbon, Mizoram. Silver Jubilee, 1999 akipan 2024, tutan Toupa'n hon pi, hong zuak leh. sung, sun suk a, kum suk a, a bul apan thak i leng Toupa ka ngap lou ka mu ding tampi tak ka pal kha ua. I leng Toupa kum 25 na musak in. Mihing gam a gintak huai lou khop a Toupa vualzawl a tel petu nang na hi chih thei thupina leh pahtawina tengteng Toupa nang kong koihsak masa uhi. Toupa, tuni hiai a suangphuh na honpihna chiamtehna in Toupa ka phuh ua. Hiai suangphuh in a gen Toupa, kum 25 sung honpihtu nang na hi chih ka taklatna uh ahi a. Hileleng Toupa, kum 25 tan a zoh sawm hilou a maban na hong pai lou matan sep sawm ka hih man un, nangmah kibulphuh thak leh hupna hun thak nang kemsak uhi. Hiai saptuam kum 25 sung ka pai lou Toupa, nang hilou tawisang khak ka nei ua. Nang sang a lian zaw ka na koih khak om leh Toupa, hehpihtakin na saptuamte hon ngaidam in chi'n Toupa na kiang kong thum uhi. Mihing kivaihawm ka hih man Toupa, ka hihkhelh tam mahmah ding. Mihing ka khut suk ka siat khak leh om ding, huan Toupa, nang lungkimlouhna ka khoih khak leh om ding Toupa, ka gingta, na sikha in hehpihtakin thathak la kalsuanna kisak un Toupa, ka hihkhelhsate hon ngaidam in chi'n Toupa na kiang kong thum a kong ngen uhi. Kou lak ah tel kha in a tel khalou ta leh Toupa, koute'n na saptuamte'n ka hihkhelh ziak a kha se ngoihngoih a ka koih khak om leh, hehpih in Toupa, kum 25 chinna ka lop ua, na kiang kipahthu ka gen toh kiton in Toupa tuate mangngilh a thathak la, hiai saptuam a ban ka pai theihna ding Toupa, mihing lam a kilemnate hon bawlsak lai in chi'n Toupa na kiang kong thum uhi. Huan a Toupa, nang lak a ka hihkhelh om leng Toupa na hon ngaidam a, maban kalsuan zel thei ding leng Toupa hon panpih in chi'n Toupa na kiang kong thum nawn uhi. Toupa, nang lou tawisang ding hon phal ken la, hon makaih zel inla Toupa, huchia nang chihdan a saptuamte pi tou a, pai tou zel thei ding leng hon ompih chiat in chi'n Toupa na kiang kong thum lai uhi. Huan a tuni a Toupa hiai suang ka hon uh leh ka lat uh Toupa, nang na hon zatsak a, huchia Toupa va sim khate'n, kuate hiam pahtawina, kuate hiam Toupa tawisang ahilou a, nang kiang tawisang theihna ding uh leh, a pitu ka pahtawi sawm uh leh Toupa ka suklet sawm uh, huai mah hon phawk theihna ding leng zatsak lai in chi'n Toupa na kiang kong thum nawn uhi. Thupina leh pahtawina nang kong koihsak uhi. A tak a Toupa hiai tan hon pina ziak a kipahthu gen in, ka Toupa Jesu Khrist min kong thum uhi. Amen. Ban ah Pastor Thanglianmung. Ban ah Pastor P.L. Ropiang. Ban ah Upa P.L. Aisiang. Ban ah Upa Lenzaku. Ban ah Upa H. Tualkam. Ban ah Ban ah Upa Bungzaton ahi a, ban ah Upa G. Lianbuang, ban ah Upa Khamneimang, ban ah Upa L. Sangkhum, ban ah Upa Lalkam, ban ah Upa Mangdou, ban ah Upa Thuamzakap, ban ah Upa Khupdoulian. Gouchinpau ahi. Upa Chinlunmang, ban ah Upa P. Dousuanpau, ban ah Upa Dengthuam ahi a, ban ah Upa Chinsonlian, ban ah BBC President Ukon, ban ah Tualupa Tuanvanchin ahi a, ban ah Tualupa Kaizapang. Ban ah